Us Theodore un ehr Heinzi. Deit us leed, dat wi to laat sünd. Aver wi öövt jüst. Ik breek tohopen. Dat is doch ganz egal. Hauptsaak is doch, dat ji dor sünd. Wat öövt ji beiden denn? Theodore un ik wünscht uns en Baby. Genau. Aver Holger, kiek uns an. Wi hebbt allens so maakt, as wi dat schöölt. Opstunn mit dat Holt. Kannst du mi also seggen, worüm ik noch keen Baby heff? Junge, nich nu. Anners kollabier ik hier, Junge. Nee. Theodore, mien Deern, ik denk, du, dien Mudder un ik möten uns morgen in alle Roh över diene Sorgen ünnerholen. Vundaag wüllt wi bloots froh wesen un fiern. Inverstahn? Na, wenn du meenst. Ja, natürlich.